Kang pepasih Janapati Nurapani. Liwa sengarang sekunang raja busana. Nggih. Iya, tuan pola suara kang wang iya, iya begilawan sir-sirang pati. Hei. Jeraganku senger gitu. Wéh, senger. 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 Nih, heeh. Gelar gitu rituasi rituan tuh. Wah. Tumén tepuk. Ya. Cedanin, cedan, cedan, puji telepon sira, rangkil telepon sira. Wah, ini nyok, ini yang angen, ini mati, ini mati. Sing ngerti, Pati. Ada yang ngerti, Pati, yang ngerti. Salih Pati, cang, sing ngerti, janji. Lo matune ijo aja, nggak, itu matune. Kadi apa katut? Pamijilan sirang pada wos sangarang sukunang raja, bos ada. Wah, Dewa Ayu Agung. Mau wibawa mau angan inguti. Stop. Sakit nasi ilmu. Bel. Nggih. Lem. Pundu. Kadi apa sirang pati? Ijarah dia. Yuan mayuan jadi wan cala. Wana cala niki napi? Alas. Bukan. Alas. Bukan. Alas. Takon ae, takon. Alas kedaton apa alas sangeh? Alas kedaton apa sangeh? Ah, tuh. Apa? Alas kedaton apa? Sangeh. Bohong. Sing ada seger. Ya. Malah kan sing ada seger. Malah tuh nih sing seger dong dia pada sisi berban. Wah. Wah, iya. Jangkah cumangkah. Ejo, ejo. Ketawa apa gelem? Lékék kali. Ibu gelem. Cara ngaos aja abdi di. Bener prakanggo kang wang gumi di didi. Bayung apa namanya? Apa bayung cerik? Nih. Apa? Hah, ya. Hah, ya. Hah, ya. Bawa munyi-munyi wong ngoren masih. Di akhirat, di cuma di akhirat. Hah, hah, nyawa, hawa, hah, hah. Dia jadi épék, Pak. Hah, ya. Épék, Matiang. Matiang, épék. Pakai orang Cikepek. Pun. Sing, né baru munyi luung. Ya. Cik, cik. Bangsa cara di gua. Bel. Ais, coba kau mana, Nyong? Sing idang. Bang meciri biar bercemahan. Ngejak lebok pas panas. Cia. Engké né. Jak mati mau. Muanya nih. Sangkep saman cuman. Oh, jangan lah. Ya. Waduh. Hah? Sakit. Sing ramah. Ger. Pas joh, cing oyong dini, nang oyong sik. Ada. Méméh aduh. Ada yang cicang gelam. Nah, kéngkén Gusti Patihné. Ubah adané jani. Ada kita. Nak nyano patih tejok anak. Ya mau amat temacik. Nyala dene. Tejok. Kéné wis. Kadé ji Sangkuni, cangé bojong. Mana api di kantor to? Kadé ji sai Patih Rahayu. Ih. Cang sing mang ramang, oh. Nah, iya, sakit udah cang dengki. Ini mesti nekap kéto. Dek. Iya, betawang gelem, cuman oyo mana. Wah, kadang tender proyek ini, cicak apa? Lén, nah, liu ada patén, lén udah main. Apa? Nah, liu ada patén, udah liu main. Oh, bener lah dikaplek itu. Apa? Dikaplek. Kaplek apa? Kaplek itu naik. Sing ngerti bedagang-dagang, Ci. Cira. Ingat. Gedé-gedé isan nyonyoné dini. Apa? Wah, emang. Boleh, jangan dengan kali patih. Apa tepuk tu orang? Jangan tuni tepuk sama dengan orang. Bah, menapa kita di tepuk? Kita harus banget. Mai. Penyakitnya apa nih? Wayah jitné. Jadi. Payu sama Prasito. Oh. Eta dato cingak dulu. Papan mawas di kanang jagat. Apa? Tugas patih, rakyat patih, patih sang patih, patih saja tio, papan dulu. Adeng, kan adeng. Biasa, nggih. Mengerti kok, mengerti, mengerti. Sate, Mas, sate, Mas. Sate apa? Sate, Pak. Sate. Sate, sate, sate. Ya, tanam kan nasi hidup-hidup. Ah, santai. Ini nyambut sate, sate. Jam dalam parak gua batak kemitit kan kewah. Didian tetang dari patih. Ada datang. Sengaja tepuk orang. Bos kita mau lah, apa sih itu nih? Jangan ada sih masalah. Wah, kan kalau ada saya. Jangan dilipat, kok. Iya, nepo, iya, nalang, cang pelih, kok. Apa? Jangan salah melihat mata memandang. Mula jaro. Anak, oke. Mula ibu jaro. Bakal batin meslipotan. Keken dari batin mata keto gitu. Batu sengkak si depo. Apa nyeburan jendela ini? Kasih medakon. Cang oleh. Well, pau. Kena, masih bangun kena. Mani ini nyoba ya, kena mau mau mani. Mani kamu ini, ini, ini. Kena, kena. Bang, yuk. Hei, hei. Wah, coba cipta, wah, coba cipta deh. Wah, coba dia, dia. Oh, iya. Yang cing ingkang perci ceretiang lampu ini kena. Matak listrik itu. Itu biasa, kan? Biasa, ya, biasa ini. Itu biasa. Oh. Ya, ya. Nanas. Udah. Nah, kupel. Aduh, nak sini rumah, jangan, Mek. Ingat. Bemandine amputasi ya. Aduh. Si ngenyang-ngenyang ya, Ci. Oh, iya. Yang molah. Yang molah apa? Iya. Iya, Ngin. Duh. Ini Ci rahasia pribadi, Cok. Ini rahasia pribadi. Patih, jani patih. Nah. Apa kakak mbak tu? Kebun sang igal gitu. Sekarang, sekarang. Kamu sing rajin. Hai. Sekarang. Lek, punya ngaku, lek. Hai. Oh. Hai. Oh, dong, aslo. Hai. Oh, hai. Oh. Ya, cang ajin cing igal. Pasti tadi mereka patih. Oh, tanya, tanya. Sing tadi. Oh. Wah, wah. Nih. Ku. Ku. Tel. Wah, tel. Wah, tangan kau gitu apa sih itu payu maksana? Mau ada kadang salah doang. Wah, wah, hei, wah. Aku bentar. Bang, bang, sama Betawi ya. Bahasa Betawi. Bang, bahasa Betawi. Oh, iya, iya, iya. Nah, nah, nah. Kena si dua bolon si mu. Baik, bangun, bangun. Oke, dengar. Borin mani ngalih pakaian pergino nih gini kene. Benan pragat. Jadi apa ketinggalan? Apa ketinggalan? Ya. Serius. Muni jeneng parek né. Serius. Ini lagi pesuang. Iya dong. Tuh, kemudian ada bareng rauh. Ngerti. Sekarang, sekarang. Seka. Sing. Gedé. Eh, liak, boy. Liak. Wéh, wéh, yang jelas sebenarnya, Bang. Sekarang. Aduh. Basah jadi. Kénkén. Nah, apa pelih cang dadi patih? Aduh, aduh, aduh. Soré aja sekam. Né cang dadi patih né. Ini, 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 ini. Engkén. Jit, yuk, yang magending. Mas, kena jit. Mani sing awan magending, Pak, ini. Wah. Sangkep saman teman. Oh, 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 oh. Ya. Ada. Engkén. Oh. Sing. Engkén. Mangku betén. Ini mangku betén. Gombel betén yang dhuwur. Ini mangku. Saya mangku. Awak bareng, ya? Tadi betén patih. Saya sing ngeramang. Gue yang nanti naik. Kéné. Bang, mau bang. Nah, ini itu naik. Hah? Aduh, mengil orang ngigel main. Aing sing. Mungkin. Dan. Hei, hei. Deh, Mbak, Mbak, Mbak. Jangan kau lain-lain. Ini. Ini maksudnya. Orang yang mancing ya, sing ngerti ya. Tegas igel, pamenah, woi, bapak. Sareng tiang pun cukup lah. Oke, bagian. Salah. Allah. Salah. Iya. Oh, sat. Oh, iya. Kene cokoran. Deng tadi. Misalnya apa main? Ker, ker, ker. Mundur, mundur. Ker, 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 ker. Aduh, ker. Luang, luang foto nih, luang foto. Ker, ker, ker. Sakit. Oh, sakit. Mau pergi. Iya, pergi. Aduh, iya. Iya, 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 apa itu sih? Ya, ampun. Ampun, biksu. Suwun akhir. Ini mulai gaya masih sakit-sakit ini. Aduh. Eh, Plano. Iya, Plano, oke. Benar, nah, tadi kasigal. Benar. Tanang, tangkep, tangkis, pangsing. Benar. Tanang, tangkep, tangkis, cemes, he. Tadi ci main voli, kuasa seni. Nggih, sampun. Hai. Repot ci patih ni, ha? Nah, agak nulung aku, mati tangannya gini deh. Hah? Wah, gitu. Hah? Ah, gitu. Oh, di belakang. Apa? Di belakang. Oh, di belakang. Apa? Oke, sebenarnya kanan. Ah, gitu. Ruano. Oh, jawabnya? Gitu. Ruano. Ruano. Wah, gitu. Eh, malih, bawaan lu bisa. Wah, gitu. Ruano. Wah, jus. Ruano. Lén pedakone, lén pesautne, du. Ih. Berarti jaga murah mendan. Iya, iya. Bawane. Oh, iya. Oh, iya. Apa? Apa ini keharusan? Oh, iya. Murah, du. Murah, du. Ayo. Wah, coba. Iya. Aduh. Boh, boh. Bon, bon, bon. Aduh, aduh. Tenang, tenang, duit, raksaka. malu. Cang malu. Yai. Bang malu. Ayu nunaning pariyatna. Sing ké. Eh, bahasa Betawi. Bahasa Betawi. Ini lah gedé celentut tuh. Kan kadiang pun apa? Ding, ding, pak, tu, pak. Lior. Apa ding, ding, pak, tu, pak? Ais, apa itu lah? Gargita rituasi dong. Patih sirang patih mariwangan jagat. Bayung. Bayung dia getol ni. Medang kemulan. Medang sagu. Medang kemulan. Medang amyat nyoh. Medang amyat. Medang kemulan. Medang kemulan. Sira pesing palungguh Gusti Patih. Lah, bangun kan. Ya. Nesek, nesek gitu. Ini kan Patih. Eh, mani bedawa di pelatih, pelajen dah satu naik. Apaan kiap di kanang mata? Apa? Kiap pula semua itu. Ketat itu saja. Ada patih ada sing dawa, gumi sing dawa, benar beragat satu. Ni apa toleh cai? Apa not? Ni nada ni. Dong lakon adang. Pengerti nadi ni. Eh, binyep mesiap nyin ora. Musuh aja mesiap. Ah, gitu, nah, nah. Beneso apa? Beneso apa mesiap? Ini saya ini paling tawang aja KTP yang KTP. KTP. Kalau Bapak nggak punya KTP, Bapak nggak boleh masuk ini. Oke, kita, kita bersalah. Bener yang nguasa, nguasi jagat Medang Kemulan ni. Oh, gitu ya? Gusti Patih. Gusti Patih ring Medang Kemulan, Palungguh Cokor Déwa. Pesengan Gusti Patih. Sira. Gusti Arya Jongkrak Dobel. Tuh, adan bener. Eh, nyak. Buku adi. Bau si judul kita ngeramang apa, Bro? Lah jadi. Lah jadi kicau. Iyo, iyo. Nah, cang, iyo, iyo. Gusti Patih, ngerti. Nah, sira. Oh, sing orang apa ya? Benar-benar masih lah di masyarakat nak liwat dan patih. Sira. Eh, mangkin ketujuannya nak jadi rumah soto. Ya, rumah soto. Demen aten bener ni dini dadi patih. Bener patih nyén. Mana? Ini kayaknya Gusti Haji. Pak Gusti Haji. Emang Pak Gusti kan? Rakyatnya. Hah, eh. Nah. Ini caranya ajak meluas. Nyénnya turun nama itu. Dah, ngau. Nah, nah. Ngai lintingan lilin kono. Apa? Apa? Ngai lintingan lilin kono. Lilin. Lilin, ngai, ane teh mati ya. Lilin, lilin. Tuang malah dah. Apa? Bro, bro. Saya, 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 saya. Nyén. Patih. Oh, ingat-ingat yang aja, nu, ingat-ingat aja. Dia mau stres, stres. Iya, iya, stres. Patih. Pak Jano. Nah, kamu apa? Pak Jano aja. Pak Jano. Patih Pak Jano. Pak, eh. Pak Jano. Mapan bu patih nomor satu nih. Jano Patih. Yén Pak Jano tuh dagang tahu gunting tuh rumah saya. Nah, Pak Jano. Ah, Pak Jano. Eh, Prajapati. Ah, ya. Prajapati, ya, bro, dalam. Pak Patih Janopati. Nah, gitu. Mariwantini jagat. Ada serem. Biasa. Serba boleh jadi patih. Ngomong biasa. Ah, kan mau ngomong biasa. Gigih, ah, gigih. Rakyano Patih Janopati. Anu, manuntun jagat Medang Kemulan kita naik. Marah, Patih Janopati. Nih. Jagat. Wah, hei. Itu mengenai hajinya, no. Mati nih. Siap, ya. Nah, jadi lan. Mapan suud ngematiang. Ngematiang apa judulnya? Iya. Ngematiang, yoi. Kak Sembro. Kak Sembro. Iya. Matiang. Gajung, gajung. Listrik. I, empu barang. Nah, empu barang apa? Suba keringkas né ulian caket tumpung di pasih. Oh, ulian nyiapin empuk barang. Nyiapin nyilem. Né tukang tegul sing patiaksa cai. Nggih, nganti bang ngelem nasi empuk barang. Beli. Suba mati, né nyantul-nyantul di gumi dini di. Medang ka bulan. Medang ka bulan. Ampun, nyanyoh, Mang Anyem. Anggo caru, pang sing iya, ngai ané madan kasmalo, oh, nyang ngai madan kopi. Dija ada patih ngorta limane kéné. Nah, patih ipik anyane ipik. Ipik, ipik, ipik. Yang penting mayak cang bener ipik. Yang penting bener ipik. Nah, ndén bragan ke sana. Kéngkén lantas. Ayo, suba, jang semua suba mati. Di subane suba dadi pekelem ditu di Pasir Lebih. Adi lebih. Heng. Dija ada medang ka bulan ke sana lebih. Heng, heng, itu heng, heng. Nyoh, nyoh. Nah, di pasir. Nah, apa bener? Hamutnyo. Samudra Pasir. Hamutnyo nya. Jani paidepan gelahé. Jani paidepan benyané. Benyané pangidang ané madan malila-lila. Malila-lila. Awas ané madan banyak ke dini. Banyak dini. Ané madan medang ka bulan. Ada dua kunci ni. Ada kunci belok soalnya dah. Lah, jani kena pasir. Ada kena pasir. Kapan pasir? Ya, bes, bes, kumis mana banget. Kapan pasir? Ya. Orang pada pisiring dapat siring. Malila-lila nyelang panjang iki. Segera. Makan apa? Ini tukang gong hilang. Pak, ganti nih, Pak. Nah, itu mau. Iya, mantan, wah, iya, kembali. Parekanku sayang Kadri punika. Iya. Lampasi tuan. Iya, dia mau pergi. Lampah. Wah, sira. Punapi? Natan aswé sampun prapta mari ancak-ancakan penepi siring jagat. Medal kemulan saga. Ampun, Ni, menyemihi. Dadi wana wong pawistri. Iya dong, Déwa Ratu. Pak Cerungcung. Pak. Oh, kecang. Aduh, tiang di bisa yo, Déwa Ratu. Tumbén nepukin nak bagus-bagus gitu. Aduh. Tumbén titiang nepukin anak jegég. Cicing, siap, kan? Ini luau patuh gini. Onyang nih, begini apa sebenarnya onyang nih? Ada aja lo mau nih getak gini. Sing getak, siap, ya. Gila. Inggih. Anu katon pop ice. Wah, ya. Handuknya mah mati. Bedak, bedak. Calonarang dadi pop ice. Sing ada dalam satu. Sing ada. Toyo raga. Gitu, not gitu orang. Tumbén yang nepukin. Bapak. Dong Déwa. Aduh. Nah. Siap, siap. Nyakung, nak, nyakung, nak. Mau gambar lagi, yuk. Tuh. Ya, nih, pesu lén, coba mundur, mundur, mundur. Oréné ci gambar nih. Lén, ya, nih, kayaknya lén mesti nih. Pesu adé-adé, pesu adé-adé. Dong Déwa. Siapa bungutnya? Pesu lén. Pesu, pesu. No. Kan ada musik megalodon tuh. Ku. Megalodon mah ngece yo. Boleh kan? Keponakan megalodon. Nyén nih. Nyén. Dugong. Ulang aja ya, ulang aja. Keponakan. Satu. Jelék jeneng mesti kuat tau. Aja. Apa? Dia ya ajum nih. Manu. Dong, ya. Manu. Tadi ngortut. Udah. Kita dua bagian berkembang, Mbak Tasbin, bagian terang. Wah. liak dugong gitu. Ada sing mau liak dulu. Oh iya, rayu, rayu. Sing tawang pati nak happy kan, Happy New Year jadi. Iya, tadi Happy New Year. Pokoknya menghibur sebelum dikubur, tepuk tangan, aplaus, aplaus. Patih Seterek akan menghibur diri di Iya. Semana? Oh. Di Sayan. Karena saya berasal dari Sayan, lahir di Puri Raharja. Oh, iya aja, mara cang inget. Ning mi Sayan. Yo asliné Sayan. Sayan. Inget yén baptis dan nunas nah. Ya. Ah, cocok. Iwak pecuru Sayan. Sayan, Sayan. Kengken kenapa? Masa tengah ini? Ano melon peglayut. Nih. Aduh. Aduh, memaran. Pakai ayo, jangan Prasida, capek banget. Adi jangan ajak lagi dong kéné-kéné. Ya, jangan itu. Heran pada. Ini. Aduh. Ini, ini, metut. Ini, metut. Aduh, aduh, ya gawat, ini sudah banyak. Cing, cing, otak, cing, ke kampung. Musi patih, Pak, nih, metut. Maksudnya, dimaklumi, ada patih dengan. Hah? Eh, jero, ampun ya, duka nih. Ah. Dong bas ajum tadi nak. Ajum genggen. Benah-benah yang dok majalan, majalan biasa. Terus? Matimpuk. Iya, Ratu, maksudnya genggen. Majujuk, majujuk. Wah, kan cokor, wah. Kecang apa? Lebih ke payun dong. Adi, adi cara ngosok kalung nih. Tambah brengsek tuh. Tuang cing alih kesempatan. Maksudnya ya? Sangko ci cang apa nusuk ci cang eh. Nah, pakai sayang pasti, pasti hidrolik cidup dong. Apa? Hidrolik kan? Hidrolik. Hidrolik yang ngawang. Apa? Apa? Yo nak Intel nih. Ini Intel. Ngabuh senjata api. Apa? Satu pistol, dua pelor. Tuh, sing hidrolik. Mana apa dong? Sing bisa memunyi. Apa? Olok, olok, olok. Kolok, kenal saru aja memunyi. Eh, yén ci udah jacang biasa kedatang matune nah. Pes. Toleh, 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 janjani toleh. Mula kita bungut tuh. Mau nyinggung jujur? Makanya toleh nak dong, nana mah. Eh, coba cek nih, dan sami. Pade barang tadi. Pade. Pade, pade. Ini metut. Ini metut sih, Pak. Tuh, sing pasti pangah nah. Daripada cang oleh nih, Hah? Sing karuan nas, sing karuan batis. Terus? Ada neng nih, tuh, leh. Apa, Man? Yén oleh kemo jeg senap basat, nih jeg seger. Apa, Man? Sombong. Ada, ada melon satu. Ada apa? Jeg sesep nas nih. Di nas tuh dia. Gak, gak. Oh, pakai. Kali kursi sakit, wes. Kenapa, Mbak? Anu, lagi nah. Wadah nah. Lemu kalian mah. Oyong, oyong. Ngil, ngil, cang cek. Coba cek. Ih. Engken dong. Engken. Adi kuang ben tugel. Maksudnya? Ijo ben tugel batis. Ini mara udah lemah dadanya. Engken. Ini mara udah lemah dadanya. Iya, lah. Yang semua ngecek, ngecek ngumpul kan? Udah didor cek, nak belengkap di sini, Wan. Oh, yang dhuwur. Ne onyo. Apa? Onyo. Nah. Onyo asang eh. Tuh. Sing bisa wé. Sarwan. Engken. Roh halus. Roh halus. Tonyo. Oh, tonyo. Mana? Oh, nyakan. Apa? Sang. Mana bedena? Mengin kambing. Apa? Eh. Aduh, ini. Saya ada usul sih. Saya ada usul. Ini ngawang. Apa? Sorry, metutnya. Ngawang aja mau bunyi. Ye, ini ada nih bagian dari miniatur dengah wilayah nih. Oh, wilayah. Nah, di sini saya jelaskan bapak-bapak ibu semua. Di sini akan dibangun polisi tidur. Ya, cara seminar, Bu Cik. Polisi tidur. Oh. Oh, bendungan. Bendungan beden, eh? Kloset. Kloset. Apa hubungannya bendungan aja? Apa? Tonyo. Nah. Ene anggon nyakan. Apa? Sahang. Ah. Ne unyi nami. Apa? Mbeh. Ne marejik. Betul. Berarti ne pau. Benar. Sikut nah. Sikut. Si. Dua. Berarti kan ne entut. Ah, iya. Terus. Wah, Mak ni anak ajaib ni. Coba iba jenis sikut patuh masih. Coba, nah. Motor perawatan. Né onyo. Benar. Né asan. Né a. Saya tadi melengkas saruang. Apa? Tata mau balian. Apa? Perla ada. Apa? Né onyo, né asan, né tata mau balian. Apa? Perla. Né jit. Né. Coba sikut. Dia né tahu. Si, wo, wo kan? Entut. Si, duo. Batis. Coba cang sekarang. Si, duo. Entut. Berarti yang ngerti ya. Repot sih. Ngerti ya, kan? Ingat. Yén yo ajak makulit ajak yang. Aduh. Agat yo. Aduh, aduh. Oh. Ingat. Aluh. Aluh, ingat. Yén cang meli celana. Oh. Iya nganggo langsung dadi jaler nah. Langsung aja. Ini dadi jaler. Men cang nganggo kan munyi. Oh? Iya nganggo langsung peng. Liwat ngaran cang aja yo. Sing nen, aduh bisa kurang. Oh, mara cang ngerti. Apa? Seumur hidup tomén cang nepuk entut misi jeriji. Maksudnya? Berarti gini jalan. Oh. Sret. Oh, patut. Ding dong ding dong ding dong ding dong. Eh, pelit bunyiné. Coba ke mau tepat. Oh, ini mara baik nih dong. Cén, Pak, cén. Oh iya. Oh. Eh, boleh, jangan. Boleh, udah mara baik tuh. Kenapa sayang? Baru romantis. Né mara cocok. Engkén. Bangkung sih, kucit sih. Bedinga dong. Engkén. Né mara cocok, bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit nih? Karena kucit lahir dari rahimmu, bangkung. Adi anu kita tahu. Kenapa ada bangkung? Bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kaum-kaum ini. Cocok. Orang Cikau. Pantas, coba pantas, coba. Kaum, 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 kaum. Eh, kaum, kaum, tak kaum. Tadi ya pakai tadi kaum. Aing, aing kecil. Ini pakai lagi. Pak Raden ada. Ada kaum? Ada kaum. Sing ngidang kecil udah belum si lebam nih. Bola belah apa? Gaya gitu. Rayu, rayu. Nah, itu nak mara nak bagus adané. Aduh, ocem sebel. Aduh. Sing rani gitu. Aduh, jadi ngoyong-ngoyong. Nah, itu. Apa nih? Lacur tiang nu mitis dadi anak wani. Iya, aduh, benar, benar. Ngantek mai ke umah adi mantu yo. Oh, begitu, gitu. Semengan kanti tengai ngumah celana. Iya, aduh. Kanti sing telah-telah gaéné kanti kepeteng. Kanti sepanan tiang makuréh. Bangun. Bangun. Nguda cai senyap bangun. Nying, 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 nying bubuk, nying bubuk. Nying, nying sing bangun. Iya. Iya, nying. Yén moné jegég-jegég bajang-bajang di Banjar Sayan. Nguda cai senyap bangun. Wah, bangkong nih bodoh. Nyén itu aja ngoto. Eh, wayah. Wayah nyén. Dan bongol. Koé ayang koé. Demen kéné nyom-nyom. Nyom apa? Nyom ungu. Eh, sekarang nama gede yang saja dua. Lacur beli dadi teruna sing. Oh. Asik. Saja tiwas beli tusing ngelah umah. Alé tempo yang. Itu barang bangkung lah sama. Itu gamel ya. Kelebihan banyak iri kan. Udah kelebihan protes ini. Tak sabong kan. Kelaman adi. Dot ngalih mantu sugih. Sing setuju anak tiwas cara beli. Kema suba adi gedé sanyonyon. Entuk tolih dadi Wayan ya nyak bangun. Oh iya, to tolih nyak bangun ni Wayan. Yéné tolih dadi seneb basang tiang. Oh, sombong. Yan ci idup, cang kita ngabénang cai. Yes, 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 yes. Nasi macam gede. Bin, Mbak. Oh, ais. Adi sing tumbén, pokokné alang-alang kéné, Ratu. Tuh, udah kéné nyén niki. Tapi tuh, tawang tuh niki. Orén ya niki banyak niki di presiden. Ya. Jani go bolak-balik. Sing dadi jejeh-jejeh. Maksudnya, maksudnya barang subuh kematian. Hah? Nih. Ngelah HP jumah, ngelah HP. Nah, ada Gusti. Balen di kutu betul. Kutu apa? Nyumpung aja tuh. Di YouTube betul. Facebook. Hah? Face Lindung, Face apa ya itu? Tawang né ngamatiang I Begawan Barat. Tang, nyén ngamatiang. Patih, Janapati, siaran ja ke pelosok-pelosok. Pokoknya mati. Mati. Kéngkén cara beli ngamatiang. Begawan Barat kan nak jelema berang. Terus, sing perlu nyekok kecungé bah. Nya. Oh, kéto nyén kesaktian jajan lu. Bantu kan. Pan masih di Sumbana nyidang beli matiang gitu. Tegul. Tegul. Langsung dong ke pasih. Jani ngidop lali jam 6 ngidop pesu dadi. Dadi. Jam 12 dadi, jam 1 dadi. Saja. Bumi aman sing ada liak. Oh, yén menurut beli aman. Ingat. Jani dot masih cang matakon. Ingat. Mapan kéto santen beli ngajak nu. Matiang balian wanin beli. Menghawan mahal. Begawan Barat. Man, yén saget idup, idup, Begawan Barat. Sing mungkin idup. Hah? Nak semua mau langsung mendong, ada madan di apa sih ya sing mungkin nanti cari. Walau cang ningeh orto. Kéngkén to. Nah, idup Begawan. Sang jat lu bengkanan. Menyanyi umpan yo. Ada cak sing percaya nang nyinyek kadang. Eh, beli. Inggih. Né si mara bunguk beli sesuak beli gén gedé ngaji wanén gén beli. Maksudnya gén? Iya ratu, besekan, besekan, pakrimik, panyak-panyak, begetaén nepukin Begawan Barang, nu idup. Iya, saya idup, bani sing ada. Yén kadi Begawan Barang nu idup, sang ada paling palu. Nah, betul. Né mah. Yén yén sebab kita sekan kenal beli né, tegarang jadi alih. Begawan Barang bekecu cak dekat, cak dekat di batu mata ni. Mesti mungkin itu hidup. Aja barang ni. Pas kita iya rotoné Begawan Barang. Né, jani yén saja beli wanén, yén saja Gusti wanén. Hei. Prawira. Bener matakon yén sejatiné nyai ni. Iya ratu, tiang tadi ni mabanyak di penebis bin, tiang dot jadi nawang. Iya alih Begawan Barang. Apa mai setiangé, yén saja beli wanén. Yén saja wanén, yén saja. Calon nak mailon kén Begawan Barang. Yén saja kénten manah tiang, tiang betiang. Yén saja Gusti Patih wanén, yén saja beli buka jatlu wanén. Mapan Begawan Barang seken nu idup alih jani. Nah, sapunapi? Orto gén nyidang beli ngisinin. Iya, jangan kau yang mana jak patiang, jang. Lah, jangan orang bisa. Oh. Jangan jak lu merasa ada lah. Ya begitu. Nah. Nah, yén Oke, baik. Sekan-sekan itu. Nah, nah, jani sama datang. Yén saja Begawan Barang nu idup. Jak orang cang alih. Alih. Iya, ada Begawan kecuh kan ane. Nah, yén begitu. Kecuh, ya, Bapak. Nah, asal jauh kecuh, jauh aneh. Atos. Orang benar-benar selingkuh. Iya. Mengangen-angen di luar pun sih. Iya, makanya. Iya, penuh hanya wak aja. Selalu aja yuk, no. Iya. Kemudian yuk, nak memaki ibu-ibu. Gumi jani nak liu berita hoaks. Orang kéné banyak raga panik, benten mungkin hidup tu. Besekan dia, gol. Yén kéné sing tawang, masaja raos taruh. Lah, sétra. Ayo, lah. Di sétra né. Lah, mamah. Ramanya. Silang, pati asing, kanyuwa asing, kesana. Wadiah. Né jani lan maseserep, suba tanyakan tengah lemeng jam 12 tepat né. Nak kanyanin dok hinumun, yén kantun mangawang-ngawang hidup, nak tiki sampun wong wedan. Di sétra Kaliasem. Ngelaraken Buddha Bairawi ngamah-ngamah bangké sing sesana Sang Wiku. Celah mangkin. Lan celah. Jadi terus besok. Saken apa? Seng-seng sing mungkin, kita orang sing mungkin. Nah, suba mati ya, dia cilik. Ini awah, awah yang sing percaya suba mau mati. Yung lah kodang. Sampun prapta. Wah! Katon geni yang layang-layang mari wanten. Tuh, tuh, tuh. Panguluning séta. Ini nih.